Tapi lah, iyo, lumayan lah. Rame, rame hari ni. Sore tu, dari Pekanbaru pulang tu. Dia foto di baliak aia tu mah. Tadi lah dari lua tu. Mantap dia nak. Kadang-kadang, ketek-ketek lah yang nampak. Nampak dia. Lori lah kadang-kadang ini. Iyo. Ciri tu urang tu. Kalau ada dalam kecil, macam tu kamera saya dapat ni. Oh, ini sudah gadang, oh. Itu nampak baliaknyo, mah. Itu kalau bayang, kalau gadang aia sampai kamari gimana? Sampai lah. Kan namo apo ko? Niagara Mini. Hah? Niagara Mini. Iyo. Ko aia dek gadang, oh, banyak urang foto macam itu. Banyak lah. Iyo.